thu luang lut ing. Lungdamna kong genpih nopna pen, hong siang gen suk pah mai leng. Malaysia ah, Kawlgam maw, India maw, Malaysia maw, a lungdam lo mi na hi uh leh, Pasian sungah lungdamna nei mi na hi kei uh leh, Aussie maw, America maw tung leu cin zong lungdamna na om tuan lo ding hi ci hong gen nuam hi ngei. Malaysia pan, India pan, Australia hong tung, lungkimna nei lo a, gui awk a, amau le amau kithat a, zu in a that, khangno mahmah lai, zu in a, zu dawn a, amah le amah a kidawn lum ei mi zong om e. Bek loin innkuan ah zong lungkimna nei lo in ah, nupa kal ah hi ta leh, tate tawh kikal ah hi ta leh, lungkimna nei zo loin khitui luang a, gawm lawh liang a, lungsim cina pen America hi ta leh, Australia hi ta leh, a koi a koi a pai leu cin zong lamdang tuan lo om veve ahi ve. Oswald Chambers kici nidang in ah Mangkangte mi minthang mahmah khat in ah, a sih ma kuan in ah leitung 30 vei val a zinkual khit ciang, Hi ei aw, khat vei zinkual hi lo, leitung bup 30 vei val a zinkual khit ciangin ah laibu khat hong gelh in ah, a koi a koi a pai leng zong zato in mah na na om a, hanmual mah na na om lai manin, leitung pen a koi a koi a pai lecin zong haksatna mah om hi. Ahi hang tua kawmkal ah a lungdam mi na hih nop leh Pasian nei in, Jesu nei in ci laibu na gelh. Tua ahih manin Malaysia Pasian sungah lungdamna nei mi na hih kei leh Australia hong tung lecin zong lungkimna ngah tuan lo ding. Aw, nop tuam maw, nuntak nuam tuam, O plus i lauh kul nawn lo ci a bel, tua tawh lungkim na hi uh leh bel ngah mah ni uh teh. Nisim i cinat khak leh zong kumpite in hong huh veve ding cih ciang a bel nop tuam mah. Ahi zongin ah tua pen kum khat kum nih hong om leu cin sungtawng pan lungdamna Pasian hong piak na neih kei uh leh cimtak hun hong tung veve ding e. A bang hang hi lai na pai kha peuhmah ka le na cih hun hong tung veve ding e. Nung in ah nupi khat tawh kiho in ah, hih dan ding sa leng Kawlgam ah om suak mah ding hi veng hong ci e. Bang hang maw ka cih leh, ka ta in Pasian um nawn lo. Mangkang gam pen a tamzaw in Pasian taisan ta hi ciang a, nung kum 10 mi million 20 val in kei tapidaw hi nawn lo ci ei ve Mangkangte. Khua khat, innkuan khat hi lo ei maw tua i gen. Million 20 val. Zomi minam bup zah a tul val in tuma kum 20 sungah ken kei tapidaw hi nawn lo, kei Khristian hi nawn lo a ci e ni tum gam. Tua pen tua nupi nun ka ta in Pasian a taisan lawmlawm ding sa leh Kawlgam ah na om khinkhian leng Pasian thu a kipattah thei zaw mah ding ve ci-in hong kap ngeungau ei, inn hong pai in ah. Tua ahih man Pasian i neih kei leh bangzah ta in gamdang nung tung zong un ah, leitung nuntakna them nuam tuam zaw mah inteh, ahi hang nangmah hi veve ding na hih manin a mun kikhek phial leh zong na sungtawng pan lungdamna na neih kei leh, lungsim cinatna mah, lungkim lohna mah in hong nawk veve ding man tua mah in ah tuni a kithawi khawl ding a deih hi hang ei aw. Piangthaksa na om uh leh zong na lungdamna uh mansuahna om uh leh limtak na ngai unla, piangthak nai lo na om uh leh zong limtak nong ngaihsak ding uh hong ngen nuam ing in ah. Pawlkhat in ka ip sawk zel pen pawlkhat in ah, hong ci thei in ah, hong maisak unla, a kiphasak a ip sawk hi lo zaw in thu ka ngaihsut luat ciang, ip sawk leng ngaihsun hithiat thei zaw ka hih man. Tua ahih man, i dan a lamsiau khawng pai leng hi ci hiathiat in pai leng thu ngaihsun thei zaw e maw. Tua lo ka i cih latlat ciang a pen manawh khat nei kei a pai hi leng kilawm ka hih ciang a. Tun, kong suahtak mahmah leh ka ip hong sawk mun mahmah ding hi ngei ci khat. Columba Marmion kici Ireland te Pasian thusut siampa in hih bangin na gen hi ve aw. Joy is the echo of God's life within us ci-in ah. Lungdamna i cih pen Pasian i nuntakna hong echo, reverb ci ding maw? Mixer khoih pen in echo nung pia pak thei dia den ciang phiat kik ziau nei maw? CMF, echo pai ta hia? CMF, F, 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 CMF, F, F. Pai lo maw de. I pai, a senpi kei leh ngai e. Eng ka cihnopna tua a thawn pen maw te, telsiam hang maw te. Pasian i lungdamna pen in ei hong nawk kha in tua a thawn pen Khristiante lungdamna hi ci. Pasian lungdamna nang sung pan hong thawnkhia ding hi ci. A dang khat hong sim lai leng. Hih lai-ah, Sam Shoemaker kici pa in ah, ka zawlpa bel hi lo maw, Sam ahi hang. The surest mark of a Christian is not faith or even love, but joy. Khristian khat pen tapidaw takpi mah hi, mi piangthak takpi mah hi ci a kitheihna pen upna zong hi masa kei, Itna a nei hiam cih zong hi masa kei. A lungdam ngeungau hiam cih hi ci. Lungdamna tawh kidim hiam? Khat gen lai ni. Billy Sunday kici pa in ah, "If you have no joy in your religion, there's a leak in your Christianity somewhere," ci. Lungdamna nei lo na hih leh na biakna sungah na tapidaw upna a tawkeh mun khat om hi ding hi ci. Na kiang ua tek na len unla nang na keh pian hiam na kici dih vo. Biakpiakna i piak hang zong lungdam nawn keng mawte. I va kikhop pongmawk hang zong, i khasum tan lo, i ni tha tan lo lianga biakinn i pai hang zong tha ngah nawn keng, lawp zo nawn keng a cihna mu leh a tawkeh na hi ta ve vo. Na biakna ua mun khat tawkeh hi ta. A tawkeh na hih kei uh leh Jesu nei kha ngei lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen lungdamna tawh kidim ahih manin ah, amah tawh i kisukkhak ciang leitungin a suksiat theih loh sungtawng pan hong phun lungdamna kinei ahi ve. Tua kong gen laitakin ah na telkhelh loh ding uh. Kipak i cih ei pah uh a, happy, lungdam pak. Khat in love gift letsong khawng hong piak cianga, lungdam. I zat khit ciang lungdamna bei, tua dan hi lo, Topa Jesu hong piak pen. Tua pen Mangpau a happiness kici in ah, Jesu hong piak pen joy kici in ah. Bangbang na tuak zonga, sawltak Paul thonginn sunga a om laitaka zong 160 vei val, "Lungdam un, kei zong lungdam ing," ci thei lai hi ve uh. Tua pen i vei cih maw. Uplasin hong man phiat leh zong Topa sungah lungdamna, i paina khempeuh ah, i kim i pam tawh kisai lo a sungtawng pan i neih pen hi, tua lungdamna hi i gen pen. A gentehna in hih danin gen leng, i pa maw i nu maw si in ah, ei dah mahmah. A luang kiangah tu pen, i lawm hoih mahmah pen in i pa gal dingah hong pai i muh ciang, dah mahmah hi napi hang i sungtawng a nuamna om ve mawte. Na tuak ngei uh hia tua pen? Kei ka pa in hong nusia khin ahih cianga, i nute maw, i pa, i sanggamte maw in hong nusiat ciang, na mahmah buang sam ahi ve. Tua pen ei khitui luanga om pen, i it mahmah khat in hong gal leh pen i sungah lungdamna khat om mawk hi ve, i khitui luang napi in. Tua pen hi ei tuzan a i gen pen maw. Tua thongkiatna in zong a suksiat theih loh. Leitungah nasep suplawhna in zong a suksiat theih loh. Nasep neih lohna in zong a suksiat theih loh. Nuntakna lungdamna khat. Tua nei na om uh leh, nasep na neih loh uh hang, Pasian tungah lungdamna nei veve ding na hih manun ah, inn tung pan khawng diangkhia lo ding na hi ve vo. Tua ahih man, tua hamsatna ei sungah om ahih man, tua lungdamna i ngah kik theih nadingin hong gen hi ngei maw. Tua lo in ah a Pasian thu lo ah zong, en leng leitung thu bek ah zong, Judahte, Jew mite, tawm mahmah napi un, bang hang hih zah lawhcing hiam cih kikan ciangin ah, amau pen lungdam dan siam ci sei vio. I tel dingin ah, Judahte pen, Israelte pen AD 70 a biakinnpi uh a kisuksiat khit ciangin, leitung khempeuh ah Pasian in thehzak in ah, mun tuamtuam ah pai un, a tawm pen hi gige uh ahih ciang mi simmawhna thuak gige. Germany ah million 60 Adolf Hitler in a thah ma zong pen, a lamdang mahmah pen hih Judahte, tawm mahmah napi un, Europe bangah pen 1950 ma dong inn mun nei thei lo uh ahi ve. Ahi hang a lamdang mahmah pen inn mun neih khuan nei lo un. Ahi hang tua gam sungah hauhna a tamzaw pen amau khut ah om hi se. Leitungah ban kici a bawl masa penpen Jew-te hi a, Israel-te. Bank i cih pen. Ei miten ban. Kei ka nun mi gam min zong phamawh a sa vet lo. Min ngaih taka France hong ci ka nun pian tit ci suk ziau le lai cianga ban ci no. Bank i cih khong zong Judah ten inn mun nei thei lo na hang tua gam hauhna teng amau khut ah om zen hi ve aw. Tua hang a haza lo mai uh ei maw, kim a pam a ten. Ei zong Malaysia khong inn mun khong i neih theih loh zenzen hang Pasian in thupha hong pia le maw, inn mun neih theite sang zong thupha tam kisang thei zaw e. Ina, Judah te pen bang hanga tua zah a thupha ngah uh hiam ci kikan ciangin a, zingsang a thawh simun a kammal masa pen uh Modeh ani, Modeh ani hong ci vua le. Modeh ani cih ciangin a, Mangpau bang a mangtaka gen gelh ding hi leng maw, I thank you. Ken lungdam hong ko ing cih ding ahi ve, Mangpau bang a mangtaka gelh ding hi leng. Ahi zong a Judah te a pen ken lungdam hong ko ing ci masa lo un a, zingsang a thawh phet uh a kammal uh a pulak masak pen uh lungdam hong ko ing ken ci pan mawk uh ahi ve amau. A ken pen a tawpna hong pai in a, lungdam pen a masa hong pai. Tua hanga amau pen tawm mahmah le uh zong lungdamna tawh kidim uh ahih manin leitungah lawhcingin khansa uh hi kici zen e. Zingsang tho phet khong a hang om lo a heh pah pian ci maw. Bangci na hia ci lawm ci leh, Tho khial ci. Tuni peuhmah thu hong gensak uh leh hell gen ding ci pah leh kilawm deuh maw. Tho khial kha. Amau a pen tho phet, Modeh Ani, lungdam Topa cih tawh kipan hi. Lungdam Topa. Tuma kum 60 lai-a nungak siangtho nante Notre Dame ah America. Amau pen nisim a nuntak ziau kibang ahih cianga a nuntak ziau sit ding ci-in ah kum 60 sung ki-enkhia ve. A lutcil ni uh a pana lai kiciamtehsak in ah, a lutcil ni pan uh lungdam dan a siamte le lungdam a siam lote hong et khop uh cianga a phunphun, lungdam dan a siam lo, minah khat peuhpeuh hih leh zong a hoih mahmah leh zong hoih na ven a ci teiteite maw. Siam na ven, na ven. Ai ke, Lamka lam sanggam Paite pau leh hi lele maw. Cina a siate khat un ah i kammal sungah hi lele mahmah lakhia leng khangto lo ding hi ve hang maw ci. Hoih mahmah na ven. Hoih lo tel ei voi, siam lo tel hi lele. A tua hi lele, hi kha leh ci a tamte pen lungdam taktak ing e a cite sang kum 7 bangin si baih zaw uh hi ci. Khantom zaw bek loin lungsim cinat hau zaw, ihmut theih loh hau zaw, sikhang hau zaw ci. A nisim nasep uh a kibangte pan a ki-en e. Tua ahih man lungdam dan a siam nuntakna maw. Dena Aussie hong tung leu cin zong, America tung leu cin zong, Pasian sungah lungdamna na neih kei uh leh na lungdamna uh sawt khan kei inteh ka cih pen bang hang a tua hong gen ka hiam cih leh, nung deuh in ah Dinia Danari kici, Iran gam a Muslim hi in ah a nu tapit hong suah ciang Muslim ten bawlsia ahih cianga taikhia un ah Saudi Arabia tai un, tua pan ah America pem ta a lut uh e mau. Christian hi. Ahi zong aman laibu hong gelh in ah, The Ungrateful Immigrant ci in ah, a lungdam lo pem ta cih laibu hong gelh ahi ve. Aman bang gen hiam cih leh, America ka tun uh ciang ka nu tawh ka haksatna teng uh bei ding, lungdamna kim ding ka sa un ah, America ka tun ciang America zong hamsatna na om veve, inn mun zon mah haksa, nasep zon mah haksa, na mah sep kul, khua-ul mah luan kul, tungsiahte mah maibiakna kul veve. A lungdam lo pem ta hing cih laibu hong gelh e nung ah, The Ungrateful Immigrant. Tua ahih man a kei gamdang na len ma uh lungdamna vom sang lengsak nuam lua hi ngei aw. America le Aussie pen vantung hi tuan lo ahih ciang haksatna na om veve ding ahih ciang sungtawng pan a phul i nawkkhak bangbang hi ta leh Topa kiang lungdam si ngei cih i neih theih nading tua kideihsak lua hi hang. Kana mopawi a Topa Jesu te kisam. Khua khat ahih kei leh innkuan kinai hi limlim ding uh, a nu a pate tungtawn pan Joseph maw Mary tung pan kisam, mopawi sim ding kisam kha ahih ciang maw. A pheihsa ngah kha ci ni. A man hia? Ka siam hia? A pheihsa ngah kha, a va pai uh. A va pai uh cianga a tangpi in ah Judahte a pen mopawi kal nih kizang e. Mopawi pen kal nih kizang in ah lenggahzu tawh an tawh vak ngekngek hi mai. Tua hang a i Lai Siangtho in inn na lam zawh matan zi nei kei in ci hi ve Judahte paunak ah. Cihnopna ah pawi na bawl zawh kei ding le zi la nai kei in, kikhol phot in a ci e. Pasalte thapiakna maw. Tua pen amau pawi hong bawl ding ciang uh a tanglai a i pu i pate a tong dan pian ahi ve. Upa lamten thei kha ngel un cin maw. Song khawng a phut ding uh ciang i pu i pate a ton uh ciang kal khat khat kal nih nih khuabupna sem lo a, lo kuan lo a, zu le sa a vak zawh ding uh le a tong pan uh ahi ve. Tong un ah song phut uh maw nupaten. I pu i paten bang a phut ngei lo a hau pakte khawngin ung tong a song a phut uh leh pen a tung a pak kikoih pen a vekin a keu suk ma in ah a nupate zekin a si uh hi ci liang e. Tua dan a Judahte he, Zo ngeina kihilh nai didi lo ai ciang pai ne maw. Pawlkhat lunglut tuak mel kei uh cin a. A lunglut ten bel ung limet mah uh. Tua Judahte pen kal nih sung khawng pawi nei zel uh, mopawi. Mopawi pen lungdamna tawh kidim. Tua pen khuabup sam ding un ah, na lo uh na kuan kei phot un, na na sem kei phot un. Ko lungdam pawi ang lungdampih un ci a sam uh ahi ve. Tua hi ciah mi lo kuan lo ding, min na sem lo ding. Nang hang a min kal nih off day la ding dan in tuan lecin. Telsiam maw? Tua pen mi teng pai muaimuai, kal nih sung amau din lo kuan lo na sem lo a pai pen. Lenggahzu le sa le an a dil a a piak ding kim lai pen uh a hun bei nai lo a, a lenggahzu le a sa hong bei mawk e. Hihte a sa ka cih pen Ei telsiam ding ka gen hi maw. En zu le sa maw ci a. Pawi peuhpeuh ne, pawi khat peuhpeuh om le ei Zomite in sa mah duh i ciang a. Kituah. Tun bel hong gen kei ning a. Den ciang an hong taih sawm kha leu cin. An ne hi ning ei aw. Ne. Kal nih sung pikpek, kei pawi bawl ding hong pai vo, ken hong vak ning ei a cih pen. A kal nih bei nai lo a lenggah zu bei. Tua bang a om ngeingei le Judahte i upadi, kamhau upadi i cih dana, pawlpi upadi i cih dana, thukhun i cih dana, Judahte upadi pen. Tua banga pawi sama mi lungkima lenggah zu le an a vak zo lo pen, zum kongmang kong kitut theih hi cih thukhun nei uh ei ve. A nuntakna bup uh buai thei bek lo inah maizum mahmah uh ei ve. Ei a ding kingaihsun leng ei zong i mopawi ah mi an ne ding ang pai lele in hong pai khempeuh niangtui ai kei le a cui khat peuh le an vak zo kei leng kimaizum ding ai ve maw le. A zum ding dan uh. A pawi hun bei nai lo. A lenggah zu bei ta. Tua tak cianga Mary inah a haksatna uh thei ahi cianga pai phei inah Topa Jesu kiangah a tapa pen Pasian mihing hong suak Emmanuel ahih lam vantungmi in a gensa hi cia thei ahi cianga, hihte a ding bang hiam khat hihsak in a cih leh Topa Jesu in bang ci a leh, Nu aw, ka hun tung nai lo hi. Gitloh vai na sa uh hia? Ka hun tung nai lo hi ci hi uh hia? Bang hang ka hun tung nai lo hi ci ei tam? Johan Lai Siangtho sung na sim uh leh Topa Jesu in ka hun, ka hun cih kammal na zang zel ding inah, ka hun a cih pen singlamteh a zot ding ciang ka hun tung ta ei ci a man. A gennopna ah tua nupa thakte a maizumna ding uh ka liahsak ding hun tung nai lo. A maizumna uh ka liahsak ding hun pen singlamteh ka va kikhai hun hi. Pasian mai-ah ding dinga Pasian in thu khen ding ciang a mawhna uh hanga zuma a om ding uh, a cin zawh lohna zuma om ding pen uh ka liahkhuh ding hun singlamteh pen tung nai lo. Guaktang banga Pasian mai-ah a din ding uh ka liahkhuh ding pen, kei guaktang ka kikhai ding hun pen tung nai lo ahih man, bang hang hong sawl na hiam, ka hun tung nai lo a ci. Ang i Topa a hoih dan. Tuate a ding Pasian mai-ah liahkhuh ding hun tung nai lo napi leitungah thupha pia veve hi ve aw, liahkhuh veve hi ve aw. Ken hih pen ka nuntakna tuan kha ka hi a. Nung theihsa tek mah bang unah innsung nuam lo pan hong khangkhia ci mai ni, a tawm a gen leng. Pawlkhat in zong ka tangthu pawlkhat zong za khin ni uh cin. Ka nu le ka pa pen ka neu lai kilai thei zel inah, ko ka nu tawh galpai thei zel inn pan. Khat veivei zan khuavak a ka pa zukham a veng dingin kong lamah ka ngak hun uh om thei maw. Nu le pa kivua thei zel uh ahi cianga. Nu le pa hong kikhen, kei ka nu kiang om, ka ute pawlkhat ka pa kiang om. Tua bang ki-om inah ka nun zong zingsang panah zu dawn thei ahi ve. Kei lah tua lai khamtheih su lailai. Number 4 su. Kisun, kikap, kisun, kisun ci zaw mate. Number 4 kisun. Nipi sang kah ngei lo. Kah, kum khat hiam khat kah kha in a ban kah nawn lo. Ka nu le ka pa biakna mi lo ahi ciang biakna sungah khangkhia lo ci pak ning e, tawm in gen in. Tua pen ni khat ka nu tu tungah mah zong pai thei le a tungah lungdam a ko ding ci veng, den ciang tua hong gen ding inah. A ci hong eng gawp e. Hong naipak ci mai lo diam mate, ei pau inah. A ci naipak hong ngia law in, a mit khawng ngia law inah. Zato phuak kul. Kipua. A sin teng sia gawp tai cianga siavuanten a nungta zo dinga lamen mel lo. Ahi zong kei lah gina lo lai, ko lah meigong tagah hi lai. Tua peuhmah ka nu hong si le pen, ka nu pen Kawlgam pan hi inah, Tonzangte hi inah ka nu. Lamka a Kawlgam mipih u le nau tam lo ahi ve. Ka pa lam a tamzaw hi inah, ka nu le ka pa lah a kikhen siang ahi cianga ka pa lamten tavuan hong la thei lo ding, ko maizum lo ding, na telsiam uh hia? Maw, kipangpa lo ding, kimaizum lo ding ahi cianga. A piangthak zong hi lo, biakinn zong a pai ngei lo pen. Biakinn ka pai di, ka pai mi nong muh ding zum. Ka hih cianga cikmah hun a ka thawh ngei loh hun zing nai 4 a tho. Tho inah biakinn ah va pai kai ve. Mi hong muh ding ut lo, zing khua mial lai-a pai inah va tu. Kei bek ding ka kisak le nupi khat in thu na ngen in ka lut cil a bang lau dek ta. Biakinn sung nangawn lau. Zian mute. Tua pen va tu inah ka thungetna zong tomcik hi, sau nget zong siam keng. Topa, Pasian aw, om takpi na hi leh, lungkim takin ah kisa thei takin ka nu ka vui theih ding matan hehpihna tawh hong sisak nai kei in, ci-a thu va ngen ka hi ve. Ka um takpi maw, Pasian om takpi maw, Khristian biakna man takpi maw, zong cian nai lopi a ka cimawh man a va pai. A piangthak zong hi lo. Paikhia, a sawt, a tom a genin ka nu hong dam ahi ve. Tua zawh sawt lo ciang Pasian ka nuntakna hong khel. Ka nu hong cina kik, a sin natna pen a khuak ah hong tung. Kei zong hong thei nawn lo. A ciah ICU puak kul, emergency puak kul, puak. Kal nih sung zato in a kikem kai ve vua. Hangsan takin gen suk mianmian leng, ka inn mun uh bang zong a zuak kai ve vua. Ka nu kietsak ding. Ahi hang siavuante in ah, na nu dam zo nawn lo ding. Hih lai a sisak ding maw, inn a sisak ding hong ci, kha nih khit ciang. India sum teng 40 val bei khin. Inn mun khawng zong kizuak khin, a dang khat pen pong khin. Cimawh lua kei, tua piangthak khin ta e. Pasian piangthak nang pia khin in, ka Lai Siangtho len in cimawh lua kai cianga, Topa, ka nu nuntakna a masa a maizum a ka vui ngam loh ding lai nong kepsak khin nai ciang, tun bel nang thu thu hi ta hen, ci-a ka nu a pen. Tua pen 2017 hi. Siavuanten a si dinga ka nu hong ciahsak uh pen, Topa thupha tawh dam la ci kei uh e, hang tuni dong dam. Dam bek lo in ah ka nu zong kikhel in ah, zu le sa zong dawn nawn lo in ah, ko biakinn pai khawm thei maw. Man zingsang nai 4 sim a kei ding thu ngen ta e. Ka nu a dingah Pasian kiang ka thu va nget, thu ka va nget nai zah lian a ka nu nisim a kei ding thu ngen ahi ve, nai 4 lian lian. Kong gen nopna pen, ka pianthak hun tung nai lo. Ahi zongah kei hun a tun ma nangawn a ka thunget hong dawng Pasian hi. Maw. Na ding UN te lam pan hun tung nai kei kha mah inteh. Ahi zong vantung leitung a tawi Pasian in hun sa peuh leh, amah tawh kizom peuh leng Topan i omna munmun ah a hun tung nai lo hi napi, tun thupha pia khol ning ei ci thei e maw Pasian in. Tua ahih manin hihte nupa ding a maizum uh Topa Jesu in singlamteh a liahkhuh ding hun tung nai lo. Ahi zongah Pasian pen itna hehpihna tawh kidim ahih ciangah Topa Jesu in sepsak veve. Tua tuite tuang koih unla, tui hong dimsak unla, dimsak phitphet. Hun ngah hi leng hih thulu bekbek pan maw sermon 10 bang gen thei ding e. Topa na lamdang na muh leh, na muh nop leh thu mang in zong cih thei ding e. A thambel a tui hong sung un a cih ciang thu mang kei le uh, lenggah zu suak lo dih ven mate. A nasemte zong thu mang, a hang tua lampang hong genpih sawm lo kai ve. Gen nop tam lua, hai hang zan khuavak kha liang ding ciang nasep a kuan zo lo bang om kha ding nai ciang maw. Tua tui hong sun khit uh ciang lenggah zu hong suak. Hih nupate lungdam ding dan, lungdam ding dan. A zumna teng uh, a maizumna teng uh Topan liahkhuh hi le hel a lungdamna phulsak hi ve aw. Ko, ka nu tawh ka gen thei zel vua. Innkuan hoih pan kikhangkhia lo ahih man Pasian nasem i hih hang mi simmawh zong kituak veve. Amah bel a khang a sia khang hi lo ahih man tua dante tawh teh dingin muang khang e a ci nuam zong om e. In, i mawhna khawng zong a mu thei mahmah khawng zong. A zong ko ka nu tawh kigen zel in ah, nu, Pasian in i hoih lohna a theih zah tuaten thei leh hong simmawh tak un te maw ci zel e ko. Pasian in i hoih lohna a theih zah tuaten thei leng simmawh tak un te. A hang hih zahta i cingtak loh hong thei Pasian in ah hong it veve a, i zum nading hong liahkhuh a maw. I zum nading hong liahkhuh a, amah sungah om lungdamna guntui i sung pan phulsak veve. I haksatna pen lenggah zu khum hong suahsak Topa tung lungdam si hang e maw ci kai hi. Sem in ah Lai Siangtho siam a deih mahmah pa pen a min Henry Nouwen hi in ah. Henry Nouwen in bang gen hiam cih leh, Topa Jesu in ah kei pen lengkung ka hi ci mate, kei tawh kizomten gah suang ding. Min a man tua zang a, nang pen lenggah na hi in ah, nang lenggah na hih leh Min ung suk ciang maw, ung suk dikdek ciang thuh sawm kei inla, lenggui, lenggah a pha mahmahte pen su tektek leng a zu khum tektek hi ci. Na telsiam uh hia? Lenggah bangin ung kigawi zan ciangin ah thuk kei inla a zu khum luang khiasak zaw in ci. Guai, hehpihna tawh Pasian na nei dih uh, Jesu na nei dih uh. Ka na mopawi a maizum a thuak dingte bangah i zumna hong liahkhuh in maw? Hong liahkhuh ciangtan bek a khawl lo in ah, lenggah zu bangah a lungdamhuai nuntakna hong luangkhiasak hi. Luangkhia thilthial bek hi lo in ah, hiah na sim uh leh a let a luangkhiasak ci e mawte. A masate sang khumsak zaw ci lai mawte. Bang hanga a hun ciang bek pia lo a Topa Jesu in a dim let a koi a leh, na ciamteh vo, tua na gelhkhiat nop un na gelh vo. Pasian kiang pan hong pai thupha ahih ngeingei leh a hoih pen mah hi ding. Pasian in a laihawl pawl hong pia ngei lo. Pasian in a hi thilthial hong pia lo. Pasian kiang pan hong pai ahih leh a best hi ding, a hoih pen mah hi ding. Aw, nang tua nang telsiamna a hoih pen hi lo mai thei, a khonung a na et kik ciang a hoih pen ahi ngel mah vele, Pasian ei sang theih zaw a tua teng hong tuaksak ahi vele ci ding na hi ve maw. Melbourne ah ka upa pau, Pa Thang Bik a cih uh khat om e. A lawm teng Aussie tung ta. Amah tung nai lo. Amah zu dawndawn pen uh bek lo a, a tanupi pau ahi ve amah. Mi khempeuh in, pawlpi khempeuh in sabawl ding nei leh amah. Amah bel kikhawm lo, ahi hang sabawl a pang. Tua dan na om uh leh Topan tuzan hong lawng hen maw. Nidang ko pawl kibiakna mi lo ahi ciang, ahi hang lungdam bawl ciang a sa at ding ang kideih. Ka piangthak khit ciang, sia ka sep khit ciang ka ngaihsut pen, a piangthak khempeuh in tutung lungdam bawl pen sa at uh hen la, piangthak nai lo sa at ding teng kikhawmsak le uh ci pian kai veke. I telsiam hia? Ei pen a khami sa teng bekbek kikhawm in, a khami lo teng tanu a zang zel i ciang a, khat veivei khami teng in tanu na sem un la, a za ding a kilawm zaw teng khong zasak zel leng zong maw. Ka Pa Thang Pi uh, ka upa pa un bang gen hiam cih leh, ka lawm teng pai khin in a kei lungneu a om, zu dawn ngekngek. Ahi zong a kum khat ka ngak lai sungah Pasian in hong lawng in pianthakna hong pia ci. Tua hi kei le kei piangthak lopi a Aussie tung ding in a, zute la lim zaw la kiman zaw lai ciang si pah ding hi. Ahi zong Topan piangthaksa mah hong tungsak nuam ciang piangthaksa tung hi ci. I piahtana tuamtuamte en thei hang. Ahi zong in a Pasian kiang pan ahih nak leh i nung et kik ciang i thupha, lenggah zu bangah i thupha hong hi veve ding hi aw. Tunin tua lungdamna a deih i om tam? Johan a lian 15, a neu 11 sungah Topa Jesu in a nungzuite kiang, hih teng khempeuh kong hilh hi. Bang dingah hong hilh ka hi hiam? Kei sunga om lungdamna no na neih theih nading uh ci zen hi ve aw. Mi pawlkhat in Pasian i ngaihsut ciang a heh gemgam den ding. Kei bang ka neu lai Pasian ka ngaihsut ciangah meitungah putek dan khat a tu pian luan ding dan tuate. Tua dan tuan na mu le Pasian tua bang hi lo ahi maw? Pasian i pu hi lo ahi. Tua lungdam bawl ciang putek dan khat a tu dingin a thumangte letsong muam phum pe zel. A thumang lote ciang tawh tawsat zel te. Tua dan dingah tuate. A hang hih Lai Siangtho ah Johan a lian 15 na sim uh le Topa Jesu in a Pasian sunga om lungdamna ci zen hi ve aw. Tua na neih theih in i Pasian pen lungdamna tawh kidim hi ve aw. Tua pen Jesu tawh kisukha leng Jesu in amah lungdamna ei hong pia nuam ci. Tua lungdamna nong neih uh ciang maw, CMF te, limtak na za uh tua pen a lamdang dan. Jesu tawh kisukha leng maw. Kei ka pianthak ma number 4 guk vei hong khawl sawm kai ve. Khat vei bang a om lohna khua cih khat ah ka u in hong samin ken mu veve. Na lawtai i gui tangteng zek mang na lawtai cianga zon cih taka zongin a mel uh kithei ahi cianga cia. Ei zong i mel min hong thei le lai cianga. Ei tawh mel kibang piante maw, hopih leng amah hong a lampi ding hilh kheukheu e. Hong taih ning bang ci lai leng kinawh semsem. Ai hang guk vei bang khawl sawmin kha thum khit ciang khong tuk kik zel e, haksa pi a gu le tangteng na khawlin kha thum khit ciang khong tuk kik zel, tuk kik zel. Zawl lui neih khelh mah bang i mang khong hong veh ei ve. Ka zawlpan thangah a la se. Ka zawlpa tangval lai ang a giltui pian in a lungmuang luai cih kha na telsiam mai un maw. Ina sawn nawn lo kha ding hi. In i mang khong pai zen hi, nambat 4 pen maw lamdang dan. I mang a hih sawm in kikap dek lian in kikap ma liang a khang lo. Guk vei khawng khawl sawm e, mun tuamtuam va om kawikawi zel. Ahi zong ka pianthak Jesu kiang ka nuntakna ka piak takpi pan nambat 4 sang a nuam zaw amah sungah lungdamna Topa in hong pia e. Sawt a kihom zaw. Ka kim ka pam a thupiang in a saikhak loh sungtawng a lungdamna. Lenggah zui na etsak tua kong ci khin ve maw. Tua lungdamna Topa hong piak nuntakna thak pen vanglian luai cianga Topa tupa tawh kum 13 val khin ta khat vei zong tuk kik nawn lo hi ngei. A kiphasak a ka gen hi kei. Ka Topa nong kem ahih man hi. Philippi a lian 1 a neu 6. A bul hong patpih Pasian in a tawp dong hong zawhpih ding hi. Topa kiang na nuntakna na pia takpi sin dih. A zawh sawm hi veng. Nguai ham lai pak ning ei. I kihawh ding zong hamsa hi ciang maw. Piangthak lo khempeuh khuatung lik in hong ci leng kuaman lik lo ding nai ciang maw. Hong ci dah ning ei. Ang no le no kithei le lu cinah. Ka zawlpate khua ah Mizo gamah mi om khempeuh sang Mizo gamah piangthak tamzaw ci seu ei ve. A mi khempeuh sang a piangthak tamzaw. Pawlkhat 10 vei bang na piangthak uh hi ding ei. Piangthak lo na om uh leh hong to ning ei. No tu le na heh mai unla, a nem mahmah in hong hehsak sawm ning ei. Heh lua se lua nong piangthak khak ding uh deihna in ah. Siapan tuang cih mahmah cin a hoih lamah seih piatin piangthak kha. Ci zong. Mate. Hong tua ci simmawh mahmah khat vei zong zu dawn dawn kei ning. Khawng ci leng. Maw, ahi thei luai a mate. Ka puten tung hak hong cih heh luai in tu kum peuhmah hun man ding khawng ci gemgam lel leng. Ahi thei lo hi lo pi a mate. Siapan tuang cih mahmah khat vei zong kikhop om simin hong mu lo peuhmah in om nawn kei inteh heh luai in. Kang cihna a mai a tulin den den lel leng. Ahi thei luai. Piangthak lo na mu leh hong kisial nung ei. No sang ka hamphat zawkna uh maw? Leitungah sihna maw, haksatna maw i tuah dingte bel la i sak mah bangin a siapha i tuah ding i sunsiah thei om kei, i veka i tuah dingte khi piangthak, piangthak lo. Ahi zonga ko piangthakte tawh no a a kibat lohna pen leitung hamsapi a tawnkhawm tektek pen ko leitungah om laitaka zong vantung nopna ciam khol khin ka hi ve. Leitungah la vantung nopna ciam ding, tawntung nopna la ngah lailai ding. Piangthak lote bel bangbang cin a kiphasak pangphang pial zongun leitungah la tawntung nopna ciam kha lo, vantung la ngah lo lai ding ahi ciang hehpih huai mahmah e. America, Australia khawng sang vantung tun ding uthuai zaw thamtham. Teh theih zong hi lo ei ve. Tawntung i cih telkhial leng a kikhel thei nawn lo ei ve. Ahi zong a vantung bek hi lo a, hih leitungah zong Topa Jesu in ah i maizum nang liahkhuhsak in i lenggah zung luangsak hi ve aw. Topa in i maizumna teng liahkhuh ciang maw a nop dan khatvei bang. Thusim teng zong genkhia suk ziauziau ahi ne maw. Khatvei Lanva ah cialpi bawla Lamka mun khat a pai. Cialpi neih ziazia. Kikhop tawp ciang nupi khat in hong no set in, "Nang maw Khamkhual a tih pen uh," ci amau Teizang khua hi cianga, "Hi mai ngei pi," ci-in ah. Ka tapa a no lai-a VBS, Vacation Bible School, khualum hun cianga naupang sangkhak hun ciang Lai Siangtho Pasian thu kilhna. Tutak a sawl zo lo, Khamkhual in hong va taw ci, ci mawk. Ei hang khawng a Pasian thu ngai lo khawng om dan ahi dan. Ang tua khempeuh Pasian a hoih ang liahkhuhsak ta hi. Topa hoih dan maw, ka teci pang kei leng maw, min kham thei hih ngei a zong mu nawn lo e. Lamdang sa uh e. Teci pang kei leng min innkuan haksat khong a tuak ngei lo bang khong tuat uh e. Teci pang kei leng min sum haksat khong a tuak ngei lo bang ang tuat e. Mi hong hehpih ding ut lo ka hih man ka gen mun lo hi zaw e. Hong hehpih ding Pasian hong hehpih khin ahih cianga. Aw. Mihing kihehpih, mihing kideihsak khong bel sawt khan lo thei lo khin lel ni uh te. Khatvei ka ute khat uh, ka ute uh sia khat om inah, nak pahtawi lua uh gua tawh a lot sang kei uh leh ka papi inah, na sang lot lo kei vo, na khiat uh ciang na lua in cei ci. Mihing a pen tua dan lele. A zong hong hehpih ding Pasian hong hehpih le maw. Pasian in hong liahkhuh ciang en a gen hi kei leng min khamtheih hih ngei hi lam zong thei lo phial zen hi vio. En a gen hi kei leng sum haksat khong nei ngei hi lam zong min thei lo phial. Tua zah Topa in Kana mopuai te dan a no zong hong liahkhuh nuam. Leitungah zong na maizum ding hong liahkhuh dingin lungdamna hong pia nuam. Tawntungah zong Pa Pasian mai-ah thukhenna na tuah uh ciang maw. Leitungah bel kineihkhem thei e. Ahi luanluan dan a om thei e. Biakna vai zong kineihkhem thei e. A sit a sit lo pen, a tu le a sit pen kitel haksa mahmah e leitungah. Ahi zongah leitung hi lo, tawntung nisim a hong mu gige pa mai-ah thukhen a i din taktak ciang i sungtawng hong mu pan maw. I kamsiamte nungah i khuak a kipei pen a mu pan, i khuak a kipei pen tungtawn a thu hong khen ciang i maizum lo ding. A hang tua ciang nangawn a dingah Jesu in leitung bek hi lo vantungah zong liahkhuh ning a ci hi. Kei hoihna hong koppih ning. In lenggahzu bangin na lungdamna uh hong luangsak ning. Tua them hong gen lai ning, hong zo ta ning. Jacob, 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 Pasian in thupha a piak dingah a dotna dawng, a dotna na thei lai uh hia? A min Israel a kikhen ding cianga bang a le dotna? Na min bang hiam ci sese ve maw? Vantung leitung a bawl Pasian, na khempeuh a thei Pasian in Jacob min thei lo maw? Na min bang hiam cih thingthiang pen Pasian dot dinga maina lua hi le kilawm mate. Aksi bangzah pha hiam khawng ci leh, tua na theih leh thupha hong pia ning khawng ci leh, hi theih leh kilawm mate. Na ci uh hia? Na sukpa khem ding dan na ngian bangzah nei khawng ci leh, Laban khem den kei ahih ciangah. Ko Zo ngian pawlkhat le Kawl ngian thum hang ci leh, ai thei thu, ai thei e maw. In India sumbawl a ka zinna pan, ka la ngian zong pawlkhat hang ci leh, ai thei thei. Ai hang tua a dotna pen Pasian in ah deihna nei a dot hi in ah. Na min bang hiam cih a kidot tawp pen maw? A pa Isaac khem ding a pai a, a pa tung pan up u pen za thupha sang ding a pai a, na khut ka lawng ciang lah Esau khut bang e, na aw lah Jacob a bang e, na min bang hiam ci ve a pan. Tua cih leh ka min Esau hi, thupha ngah. A pa mit tawh bangmah mu lo ai cia khem zo. Tun bel vantung leitung a bawl, a i mu ngei lo, leitung khempeuh a mu Pasian, khem thei nawn lo. Na min bang hiam cih kidong kik ta. Tua ciang zuau phuak thei nawn lo. Ka min Jacob hi, zuau phuak pa hi ngei, khem hat pa hi nga cih ciang. Tunin na min Israel hi ta ding a, thupha kong pia ding hi. Pasian mai-ah kineih khem lo a, Topa hih bang hi ngei, hih bang hi ngei, nong sang zo tam? Nang na khempeuh thei teh cin ki-ap leng maw? Lungdam ken, hong khel ning. Na min hong khel ning, na nunzia hong khel ning. Vantung bek hi lo, leitungah zong thupha hi ni teng si thei a maw Topa in. Tua Jesu hi ei kong puak uh tutung. Na deih uh leh no a hi. Na deih kei uh leh a nai na mah hong lut teitei kei inteh. Na deih uh leh no a hi. Na deih kei uh leh a nai nong lut teitei kei inteh. Jesu in a kiuh kong pen, kong ka kiuh a hong hon khempeuh kiang ka lut ding hi a cih pen, a sung lamah a honna om hi, a pualam pan om lo. A sung lam bek a om hi. Na hon nop leh amah hong lut in na nuntakna hong khel ding hi. Lai Siangtho a lungdamna Topa Jesu in a gen thu nih om a, khatna, mi a pianthak ciang vantungah vantung mite mai-ah lungdamna om ci ei. A gen nopna pen vantung mite mai-ah tu tokhom a tu Pa Pasian ahi ciang Pa Pasian lungdam mahmah ci ei. Pasian lungdam in pawi bawl vantungah na pianthak ngeingei leh leitungah nang a dingah Pasian sungah om lungdamna hong pia lailai ding. Tua na deih uh leh tuni-in ah na sang unla thu ngen khawm ding hi hang. Na deih kei uh leh bel no a hi, na san loh thei uh hi. Ahi zong na deih uh leh kei nuntakna hong khel, sawltak Paul nuntakna a khel. Kana mopawi a nupate maizum ding a liahkhuh a, lenggah zukhum mahmah a pia. Na nuntakna, na maizumna hong liahkhuhsak thei a, lenggah zukhum hong pia thei Pasian kiang thu ngen khawm nuam ih man i vekin dingin ah maw hehpihna tawh.